bien coi vinh mo o bo ne ne mo mo ma nhìn cả ya gan si bie bi ben mo o bo ne ne jera yogo kumya gan tu din ye so me nye te ime ya ne a wo mo sa ra bon bo go ye mo o bo ne ne bagi na be kambisen tampayo New Life asokotere kwaya na asifiwe New Life Church kwaya asokotera New Life Church kwaya asokotera Kero New Life weta hiyo Mengo Church kwaya Mengo Church kwaya sokotera Mengo Church kwaya Mengo Church kwaya kurwo omobera kere kwaya o yarangerigu moteri okominyoka bwangu kwabeke bintu biegaiga asenge enchu ye chinsa
Mobera narangeli. Mobera Church Choir. Mobera Church Choir. Bagukora babwati buna basaye ba Mengo. Oye, oh, pogima bwane, oh, to bwense, to yamotera. Oye, oh, pogima bwane, oh, to bwense, oh, no gendo rwane se, umotoria, sarena ye. Benaye, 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 Oroge, Dorwane Seyo, Motoya, Tarenaye. Mobere stage. Mobere banke di bagali kokya na moko bachira ini no ibere. Baga kabaronga mae ga bangino. Ose mosuke baga nango cha ese purpitia. Igo. Kai. Getie kene. Igo. Lakini asi nyuto ta kero yo maro le kanene bicha. Kare ni tena kur moina.
Uneta iyo manyete ningero manyete lituko moneno itarache. Uneta iyo manyete ya nonya. Uneta iyo manyete lituko nonya nenga kina jana malaika igoro. Uneta mesa kuramoja na wakura Jacob wakoja kwa moneno ito na malaika wa igoro. Uneta iyo manyete ningero manyete lituko moneno itarache. Uneta iyo manyete ya nonya. Uneta iyo manyete lituko nonya nenga kina jana malaika igoro. Uneta mesa kuramoja na wakura Jacob wakoja kwa moneno ito na malaika wa igoro. Akimoko batebia tuataka gosoa nsemende nyuma ikipindi getaracha basae ba mengo minyoka asae ba mengo basae ba mengen nsemende taraswa kipindi ngire tutaete gokora basta kore tumanyago udhaifu wangu ni ujue, nibadili nyendo
itashuka, ole wenu. Maana mmekwisha pimwa na kuwekwa mizani. Maana mmekwisha pimwa na kuwekwa mizani. Ole wenu mnaovichafua vyombo vitakatifu, ghadhabu ya Bwana itashuka, ole wenu. Maana mmekwisha pimwa na kuwekwa mizani. Maana mmekwisha pimwa na kuwekwa mizani. Nitalipaza wapi ili usione udhaifu wangu? Kwenye giza kwako mwanga nirejeshe miguuni pako. Nitalipaza wapi ili usione udhaifu wangu? Kwenye giza kwako mwanga nirejeshe miguuni pako. Nitalipaza wapi ili usione udhaifu wangu? Kwenye giza kwako mwanga nirejeshe miguuni pako. Nitalipaza wapi ili usione udhaifu wangu? Kwenye giza kwako mwanga nirejeshe miguuni pako. Nitalipaza wapi ili usione udhaifu wangu? Kwenye giza kwako mwanga nirejeshe miguuni pako. Nitalipaza wapi ili usione udhaifu wangu? Kwenye giza kwako mwanga nirejeshe miguuni pako. Mauricio Magua, kindly asol njugocha linde tokole programu ira sekeregeke tumana kwa ndense mindi. Ababuata ni baito abagani bara segati itumbu yamana sengencho yogocha Mengo Memorial City Church senjo gusangama 92 igotole camp center tubwate kanisa ya Mobera yere Mother Church tubwate kanisa ya Mengo aiga stoi karansete kwa igo tubwate New Life yere Sabbath School igo na botole kanisa chisatu. Bagani baito kurwa Kisi FM karibu sana bajita kale kursa 11 twagenderere programu entangani twakora lesson sebisyo byenka bali mubwate ki radio na YouTube ndoje ngamba gendere toko totegerera magani oyo chire nyere twaganye tuli magani bwesiko ukira iga ntote bigunga nkiabwate na endere ningo yara abandi mbali moko igwa ukanga bale njekanyora ngo kanga bange bale ki yani kipaunsa onanyora ngabande ngaine ndoche mangana alitwale kona kuligere likalenga utagete gosalie radio manyangango gukwana kurume wana lero twabarorire mpaka liko ikaransa radio ime bale skas to barochi. So karibu sana ngali pastor ito linda toire through program ye ya bon. So pastor karibu. Villamono Villamore que gutekia muy na akorranque ya mona intu Villa
Biyamona asenge jogo takora chinsa program tubwate yachagete saa 12 yagendereire yani ngenchere ndabageni tubwata abageni ku Kisi FM batogendie program ya maambiye leseni nande bono yaikire ndotete kwende bitambo kerobinde ntango ndararo abakwarigania abageni baito n'abageni bonsi abachako sangamo na intuntango abamengo murabori akinkwariga kyo kurigerelingo buna mo kwariga gaki buya mono bageni mwensi mwariganiwe bageni baito ku Kisi FM mwariganiri rero twatago ire radio ngorra turaka mundu gete gaikara radio ime kago kwana kororo mbarenga bareri korra kamuntaku kamuntaga sinini gaikara radio ime kago kwana korime buya mono bono tigango baretere chi program cheitu na kolengane kubwatia litangani no kora manyangana kitwa ikire new live tindaro mulisi ya sekieli okay tirango korango iga aba new live murororo buya mono ntango omobera main ni murororo molisi no tole nerega bon tigande to molisi kera ronga yole taiyo molisi ombura salute mbuya mono ntaracha mengo konyare kanere ngana bokonyora chikanisa chinde chiranta kirumbara kiru kibaiyo getare tibaiyo kirongoroli uchimate okay ne pas faito non kabera sirogoroga kai buyamono bono tigangiche mengo moro mengo buyamono ngolyo maite kwarigani kurwega tio musangirekano choice ngayale nga kichoice iwete nchungo tuwaro kibuno iwete biyango biyamono bono ngo ikira igo tindi kogendande introduction ene cheba kelchinse cha huduma cha ikire bono igo nkoreta yonkoleto yo minto murayo mengo masi atongo sasa matangazo na ade baadaye toena ndege pindi kendege abana banyasa bakana banane mbiyamole tukwana ni asembe obwakire abageni bonsi karibu etoro no mogoko monene naende kero no mogoko na bora asinyu kwana kaki karibu sana bona yana matangazo sengeje chingaki litangazo litangani ikwenda semengo abageni tubwata mambia igo Sunday iyere mambi na Monday abageni igo bakoberege Omuchaji ya Central nano bakonya lunch na breakfast ama tukayabere tumaine Sunday and Monday in Central nere kogeni abageni Tuesday and Wednesday amageni akabera kiru go sabageni bakabera kiru lunch and breakfast Alamisi kenyero omuchaji omobera mageno akabera go sabageni Ijuma ligoko nande makole muna na kwanire utua kwanire bono nande mu promote offerings ne biranya alikane kokoreka tare 23 yere mambaka tare 29 amangana stiwash nagendere
naende aya revival igo mwezi mwaliganirwa se amatuka ayo. Sunday yeyere mambi naende district family live nebe ya couples esemina egotakobera kirongorori egotaka saa 3. Sunday yeye iyo yeyere mambi district leadership asabangina na abana amana bali babwata oborema batendie meeting RSKF. Sunday mambi tare 23 district leader women for women na abana na bali baborema batendie meeting RSKF. Itangazo linde youth prayer band ya tenenire yaring supposed kwa mambi lakini yego takobata tare 30 na ande go takobera kirongorori. Tare 29 epasaka yego takoba. Tare 23 ejere na ende mambi abaigamba kana iri SSKF ayigana kana iri SSKF enamba yabali babwata oborema kiripoti goseji slip baruru chibesa chia fundraising ya SSKF igo SSKF netware fundraising igo kiripoti nchigana iri neji slip chiri ase bali barure bo igo ngirore igo rabunga tare 23 echo na enamba ya bali babwata oborema negana iri SSKF itukoria lero saa 8 itukoria lero saa 8 family life abarai ba family life banyora no mobera today saa 8 abarai ba family life banyorane omobera. Steward exploitation mangana steward yao chaka mambi nabe muna kubwatia omobera bagende Kiru New Life bagende Mengo bakwanda ose bagocha bate Mengo bagende Getare Kiru egende New Life Getare tuo mobera Kirongorori egende Samba Nyamiobo egende Metembe Samba egende Nyamiobo Metembe tukerongorori. Ki programu nchirororo programu chinde nchirororo muna family life yeyo programu nero na ne yabana nerororo iga ubonsi batendiwe kinsa kya mambi ekarasti kwa chipeje genderete fee station yera akoru ego ikamo baso amegerio teachings itangazo line liko bwatia itariki chechi kambi cheito camp dates and camp offering goals Kiru kambi gera betara ine mpaka tare 10 motienyo 8 the goal egane iko raise 188 188,000 ine the goal ya Kiru. Kirongorori kambi yabo igera abe tare 11 tare 16 motienyo 8 egol 436,000 omobera ekambi yabo igera abe tare 15 mpaka tare 24 motienyo 8 egol igere 248,000 igo nabo ego etani abu nabeko bananta mistiri muna korengano manara tuseni aina ara matangazo ande mbia mana so wantegera buya mono nyuma kitwa igura matangazo yonkoleto Malaysia Joel Kumawa na ndato ira seke pindi kende yekobwatia Malaysia kwaliganiwe.
mulisi atara achaka twatangasa nyumba chirikyo bachenu nyumba sa usafi abagaka mogosoka gokia semeria ekona arie kebao kerosoke likorio tiro bogereim abangina mugoite kanisa abu isikoro sukonyuma abuo okoboko korie nyumba nero ngo murende ntutuma Bana saya na bakwani mbiamore ari mubwate barasa moinari mbiamore baiwe tia Bono yasao to seniri tuachire gaiga umata bangere tingo sokere ngagwa umata ngagie koroku kisi ya kisi FM no era naitwe ono balimoko yuba ukwana mwaka ganga talibanto bakale ono bare naituga iga tubarore na kibao kwana nkyo naende no gusegeta ngana bande nondore iga arimo kora kwana iga perepere tumaime wondo tete mwasoka mwachi okwana kurwari ochino okwana na kora kwana entekia taria okario gonya koburukanio monu toka ari kwa kwana twakoigu to sabe tatomani asai biamone kiara kwaro chenga biato sange gaiga ogwanja kwa tia okore kesere de la Kristo rumatori Ekarango so makuru ase kitabu kya Mathayo 25 ebungo 21 igo korora kurumage gabwe nga egenton kero keri kirenga talent yani ebyegwa omuntu nda etu oyo maka egubirenga mwambwate sibango oyo maka egubirenga oyo nda ka egubirenga noyo nde ekemo lakini akerogo some kebunge kisina 5 ekebunge kisina 1 igo korora oyo mukare gwa kerunga mbuya mono ekyangera abete mwege nwa 70 bike bona senge nchabo mwege nwa 70 bike iga kare gwa kirwa bunga mbuya mono ekyangera abete mwege nwa 70 bike agatumye binte bike erinde bikarete binte binge asenge nchabete mwege nwa lakini rende igonta ketego somege nteke mokuru ase Sabuli, Psalms 116, verse 12. You're going to having at the spirit of giving is the spirit of heaven. The spirit of giving is the spirit of heaven. That is the book of John again, chapter 3, verse 16. Yama you're going to having omonto korua. Noyo koegu ngorebuya ngobibirio kwana orebuya oyo korua iga gotongu korua kubwa yo koegu iga in the book of John chapter 3 verse 16 intoire ekegwe kenene sana inga for so God loved the world na kinyasa yanje tegendoki muna yanjete nkiaruete orengaki achago koraki atokwere asebibe byango. That was the highest gift given in the universe. Na kina kia kewe kenene kiaruetu asense. Somebody to come to ransom you. Oyo akorusie sama kweli yao because of your own mistakes. Omonto ichara tenga karua chera tigante koba. Lakini manyanga the Bible
gego to abantu bakuru bare batatu bono taete koronga oyo koruno rorioyo ole fair. There are three kinds of givers. Abantu batatu abarua oyo omo gale likened gabwe kanili munege ntoke koro kunga e flint abwe kanili nege ntoke koro kwe flint ege ntoke rige koro chips ege ntoke koro chips no be ke chips chi abagaka na inukira mo manyetinu no kori mo maete ege ntoke rige koro chips ya bangina no be ke chips chiche nga kichigo koro chiate ke chiche igo komata taribo koi komate erinde chips chimanya gosoka ege ntokia kabere gege koro kunga e mattress urabe kamache no manya machinale motara nyemita nkie ko galanga o manya machinale o komita ege ntokia gadato nege ntokirikeka ase chincho ke chikobe kamana ege ntoke kuchia chincho ke chikobe kamana amana kwanyako amana obo kebori ebo goiteka gosoko enda kwa boitera ebo goiteka bueka. So among the three ayenga yuta gete koba ne mattress eva tupa kemanya koreta. That is why the Bible says oyo koru igaru muya kubuyo kohego that oyo ole tire yamago tebinga whatever that has been brought to the church belongs to who? To God. It belongs to God. So whoever has brought anything in the church, kanisa. Unawano yoruete amakondo. Kogo chakoge chugu, gogo chakonyoi. Orage chugune kanisa yongjawa kora. Oh, boy. These things belong to God. Whatever that you have decided to give, if you give your life to the church, that is what Jesus says, you belong to God. You are already dead. You cannot be alive again. But some of us, kanisa, and man, every tuambu. So whatever that has been brought to the church belongs to God. So today, abana banyasai akwirite obate ebringe into navaire. So now you give. Whatever that has been brought to the church belongs to God. And therefore, those chairs that have been brought belong to God. Tocho tu alama tanga oye again to Kenya side. Tocho tu are omuchano moina ochakuoye bintu kurwe kanisa ime. Moma eto montoni na ajita kabogori bintu yonsi kurwe kanisa. Agachikokoro moyegoe nkikia beto. So whatever that has been put in the church belongs to God. They belong to anybody else. So we want to thank anybody. The kiss ever. So anything, even yourself, belongs to God. Don't make mistakes that you don't belong to God. You go choke around with that life which God has given you. Ono ebintu biri toko bisabira toko bibeka ensemo nebya Nyasaye and ebikobeka ensemo in totality we belong to God. We only be thankful to those babireta Nyasaye abasiseni bintu biri belong to God. Yamono Mauricio Magua, sing a chilling analygia, Yogo Segeta,
bono bitaracha bosiga igatunya ko batokobeka se omonene koretande omogeni okorokunga anti ribagane liao bono igo inkurukisi FM abakurukuigo bono gorra tole anti Wanamengo, God is good and all the time. Yani ngaimwira magoko. God is good and all the time. If you are happy and you know, say amen. If you are happy and you know, say amen. If you're happy and you know, and you really want to show, if you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, greet your friend. If you're happy and you know, greet your friend. If you're happy and you know, and you really want to show, if you're happy and you know, greet your friend. Maitena beku nyale kana mwai gete kuruma ambitora kwani yora monas ore talibo motebi nga antiruto okwaniri biamano sana pasta asengencho yogo twaliga niga ne radio ya Kiss FM kurutwaga chagete na enu chisa chia mambi ngango malenga bali baikere lesson elia mambia tige yenu mwegera iga balenga baikere lesson elia mambi elia radio okay naba bale anyanga bante go babo gete kurubosongo saa 9 bagaikaga iga naende bado mbagendrete mbakale tiemeremo tigangireli bageliga asengenche yokoleta team ye radio ya Kiss FM no terega iga sobonge twatebiria abantu sana nambono mbato rigeretie nsemeli ya YouTube Kiss FM digital no tore live bantu nabange bagwocheti bali baruete ebirogolero bataite koranga kibiko ikigwase kanisa ya Mengo mokora bakorera galende babaranga no mure korango mabu aina maiga yabantu bali babasonjete etimu eli eto ya Kiss FM tokora na our head of radio kindly Nchugota akina Rogers egere mubarole kwa kupasta ate banga kale mwale go etwale go takabade twatagora twakuminga kyabanta abakora baisanira ma bamaiga moroje naba kabale bagisanira radio nabwa bugocha etimu wengi makabisa ya Kiss FM nere yega bana abana basqueeze muri ne bahati asengenjo ngalero bano mwabarure bona bagukwana kuruga live taribo ndaite kora ruli baga kwanza tindi kora kwana ekiagera kerole no murayo branero kwali bagora kwana egero mana go introduce taribo ngango balenga bali bakwali kani timu yega bia mano Happy Sabbath. Moreno mogoko. Korango iga. Ase bali bago tegera Kiss FM korango iga. Biamono sana. Pastor. Pamoja na team pamoja na washirika gaiga na bakwanlinga wairire buya nande enche nkoroku MC Masai. Morobelingo korokunga komo mpake ngori balenga bago tegera komo ndoja bangi nango tegera muri kabisa mbia mono sana na tegera sana lesson yake maambi gaiga kinde bosongo kinde town Kisi town ebate bangana ki
uno murimi uri gusimika bituma aganetie mbura eliyo gokomera neliyo kwamia na mwanya bantu nere nabaganeti boigo tari boigo so igo kero muntu naganetie mbura eliyo gusimika ne mbura eli yo kwamia elinda nyare kwa masenjira erengia sana biamono sana kurwari Kisi FM 94.1 tuagokire sana goikaga iga asengenjiri tukiriga na asengenjiri morobirio yiga bebisyo byenka tingo kwana mange because ni maitenga kia mange antiru tumagomo bwente gukwana biamono sana tigani introduce etimu ye tigana arareta kwanza mbare gabagotegerere ebyateko ngokarekana bire mechima mungwana naro gochora byata noara. Happy Sabbath, happy day. Mbara hivi alivaga kile weka litu kiri rero. Biamona sana. Biamona sogo twarigania. Njengoro kudani rimomanya. Ngotegera muri byateko. Rero no twagokire sana gusangamo na ino. Gobiatale. Happy Sabbath. Ngoro kunyanet Rogers nanje no ngora abasele so no twenga kurumambia. Musose ni gusana. Happy Sabbath. Happy day. Mbale ngapata maitikos. Bemole. Tiante nebo chage garanga na ndara rekanake. Njengoro ku Joseph Lemayan. Lakini inkamu manyiti. Njeno mumu ngina Flora. Mumu aga John. Wanto bande bakumiri, my parents are within. Papa, I'm at home. Minto maega. Maega. Igenda gira nero nkuliure. Tigante venga mbiamona singing njugo twaliga ni mengo. Na ande kere na karansali nguna kuligereria. Na nyoranga abagani abo spi. Ebarute Nyamira County. Inche ndwete Kisi County. Na ande bone gento kia toretira iga. Ne gento tu asomete lesson ye quoteria ya tabete ngatia kuna watia mangana koraki. Kore gento. Tokamwa nga tutia kuna koria mangana kure redime tokore gento kiritu akorerari. Na kiagora tu ichira se kanisa ya Mengo banyora na baro karanse taberaka. Ewe simbia mono na anda tabire mbia mono na singi nchogo twarigani. Eli tangoro ku Joseph Mogoi. Lemayan nelio kuriera. Diamore. Asinge nchondo Malaysia abaibuli bo mumansa oyo ngaibari. Bacha goche kiagara jena inyoire. Nabonda gani bali batama etie my parents. Na bago tenega my mama abakwani akoro ku Florence obonyo. Tiga bakwani. Na datu minta kurunga John Kirongo. Biamona sana. Ono molisio magwa kale kolete vitina korwa. Je no moibo yote njengo bali simbiambre. To hondi ensemo. Thank you. Biamore. Mwakire na iguri. Tiamba kwani biamore. Njenkoro kwa Malaysia Julius Nyakundi. Mwana koigwa. Tingo ko regolen. Mbiamano sana. Lero nagoke korumongi na Florence. Obu ya Joseph gatebanga Lemayani nelia kuriera. Talibo. Actually yote ko mutomera mpesa onyo gotete confirm na butoko kwa namba utomora marieta era ya goja talibo 07 namba ingo kwa tore mbiamano sana asinge njate bire nere igo akoro kwa Joseph Lemayan nere timu toko nero ebisio bienka morobiri bwe lesson abana bwa bali bwe lesson pastor na bare go chakabamo na intu lakini nere nabwate district ya yakora nemeroberi ende ya mobetereria atari goika goshirikiamo na intwe
lakini nabate bange keromoko genda mongera abantu bamengo amaiga nkanga amaiga ya pastor rorango narororo biamono ase amarieta na kuba kunya kubolinga na anti akorokwa njengorokwa anti Ruth Magoma banana ki na bano lyo monene na bakondangeria anti nenje neri nkoliera talibo nongo kora umuroberi bwebisyo byenka etimu eganche bwate kurwalie ase station umuroberi tubwate bwakana nebirogo once asekere quarter talibo quarter elimo abantu ngo tumabara marube igo na inu gwetero bo raiwe kanisa your church clerk Mr. David na barabumba sabete bagatebanga mengo kamorancherende kumoko na gusesenia abantu abo beno nebirogo na intu mutago koro moroberi moche kanisa yaitu tugachikorigereri actually nde namanyete ngano so bare mayani akora maite no mumasa yali guchimatari bono na ikire na be surprise insobo ego bano no bwateri deni twagokire sana igona batukubwatira nabasani bande bomoyo muya batokonya egere twanyora ebirogo bike twareta una twabiretire ga buno morisi ateba bona karo biasabeire igo bigotikara kabe byaki ine bye kanisa into bano ntobwati na ende bwamate bonde igakaro twabikorire twabisabire ebine mirimo ya Nyasaye bigokora ki bigokora andre ndo natogota mubirende buya egere bigendere kona komenya tariwa bona karo twachirega ebirogo ebi nabo twabireta no birariga lakini achire goikaga na nyolenge muri abange bano gusena bake muri abange ebimbi abaisanire bano ngakirende togocha twakora ngakitokora amina tokore naki ga kibono nguseka tokomenta noena ali gotogoteba ngakiriege kubwate na kiekyo taribo muntu naro gochorete keroge kamo ndoteba naretire bitano ndoteba naretire nusu ndoteba naretire robo erobo igoko komenta erobo yabere nusu nando ndene bwate enusu weye omentani ngora yabere keroge kamo rende gaki bono rende asengencho tutarachi gosabere bitware taga igarende ikegera mwatebire nganebike nande muno chento ira na nto tubatebinga nande tubamentere talibo mba wanje talibo lakini rende bono mbale ngaba wanja nga tomente kuruga kirtu bwate na bana nyene birogo nande tomente binde ikomiga bitotereri bono bimanya gosaberwa asobwa nkango ndara soko boko kelikende gyonsyo bwate nakitoko menterania tobe kaiga byonsi pibure twate bane mermo Nyasaye bigakora taribo muri tayari kakibano ntarachi kubatebia imbugate turasuka yego jana papa inchuango oyo gakor kunga chiguni 90 chiguni renga 90 igatigarete chikiro 10 chioka abe chikire 100 taribo andiru twere chikire renga muro chara twale andiru twere chikire renga twale 65 tinda itiko gesi papa no ali gaiga esani yiga papa taribo abantu mbaro matali bagocha banya ko ngantirut omete no na bana nkale na batebiri bakale uranyolwa kwane tio muntu okonyarwa kwanire president taribo na mana osoro bolimo kaki njwango gocha mutu kwani go ndelimo otebenga komo papa Masai antirut kendi yonskelio bwat ne bana 10-20 nge besha niende gocha njana makwani okantagete kwabeka gochimuna iga twaitega obwango muri tayara abantu bamengo gose toikaranse guchiali gatotebe twakorire inchugaki rora bichi bagi echi mekeri kende gyonsi inchube kaiga omorisia enara ligo kona kobolinga rediereri inchugocha ndato chakere naye yawo gocha ine fine na waka inchugocha isia asenge njoyo gotamanya fine na mwaka taribo ere dikurma bia paka twaka batangasira gocha ngoli mutangani inchugocha
Mutete ntare kuchamba kwani. Inche ngocha. Thank you. Biamono toto. Thank you very much. Nduriko nyako kwana. Ayo kaka tukwani. Yuko mate kwa kwani ndio murari nande kwa mororire. Talibo. Biamono, thank you very much toto. Inchubwango bwango abangina nabagaka nimete ngambwango bale. Ese meye nchuko chaiga. Kera tukole to sabera ni to menterani. Biamono mi, thank you. Disha bikindira ega korukiru akoro kwanga ndizi nono mwana ko moiwa. Morana royo. Thank you very much mami. Asante sana. Biamono sana. Biamono, thank you. Jumo kwani antiga iga bwango. Aro ni mbunde biamono, thank you very much. Atore shiriki 200. Ndizi nono ne royo. Fine ya yo ngire. Na kiki antebeli biamono. Thank you very much toto. Ya yote ile mnaleta. Thank you very much mami. Abangina bali mwatera iga njugocha nali nachikobeka matera ino. Njibwango. New Life Church. Thank you very much. Ekanisa ya New Life uga iga ya baire ke toronga kimako teba. Biamono, thank you very much. Mulisikefa biamono ekerukia ya ikiraiga. Biamono sana. Thank you very much. Abangina ba Yesu bali buja. Abanyaroka basae. Biamono mami, asante. Thank you. Thank you. Ndio huyu mdogo rafiki yangu. Asante. Very good. Biamono. Thank you mami. Tata. Thank you. Biamono mami. Asante. Gatie kama ikaranse mabuya emabe kuka. Tinda mwatene legotaiga. Eme ya gatia iga. Yani mwete mwaba guest of honors. Waje mna mali maridadi. Thank you baby. Thank you. Ngiche gocha nabangocha. Na baro to tranchira biamono sana mami. Yangiche gocha iga meye ga iga. Wanchani boli bwakale. Wanchani bwakale Yesu weka. Wanchani boli bwakale. Wanchani bwakale. Monene yesagateba. Wanchani boli bwakale. Monene yesagateba. Papa. Kioro cha mangana. Mangana mbiale. Ale gwero. Abe ya no kora ni gwere take. Asike njugwatene na. Asike njugwatene na. Okomantage enda kuchia. Kwali kucha kosa kuchimali. Ikora eto bono. Ikora tema. Igongora eta ma bono. Igongete. Okay, kiagera engwa eto tanje tigangete ga. Bono soki bono ndara ikaga. Aya. Ngaingo eta. Onsi tiganja kirega. Biamono. Ontro jirende. Iga be blessed biamono. Barikiwa sana. Ngonando rega sentara eta na baba. Biamono sana. Barikiwa. Tire chirogoro. Aya. Yes. Thank you. Maiga. Mwako ambiamona. Asante sana. Barikiwa. Asante sana. Barikiwa.
Mkono utoao ndio ubarikiwa. Asante, barikiwa sana. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Asante. Okay. Asante sana. Wapi? Okay. Atenti yokoro ne bwa chimbunche. Chinde chiga. Okay. Pako mwana ma ga sunyu ko tara go jari ko bandara tara. Na. Chi. Thank you, barikiwa. Barikiwa. Yes, barikiwa. Gani tena? Bwana tuagodi. Tuagodi. Tuishire kolengana, twalenga nani? Twakolire nseme iyo. Ebiga byonsi pingo baratole, tumanye koranga nebirogo birenga, lakini byonsi nebirogo bigo kole emirimo bigole talibo. Tiganya saba sesenie. Gochimuga sobade mirobeli nemenge tubwate. Abana mwe aliganeti gose. Mwe aliganeti gose. Manyanga amo basa koleti anti down. Sawa sawa. Mimi ni anti yenyu, anti Ruth. Mugaso nkubwata tori program yeno y'abana. Sawa sawa. Gochakoranie radio wiki egocha litukolia Jumapili. Chisa chamara goba. Sawa sawa. Gondo chabana mwe aliganeti kabisa kabisa. Abantu abanene bado amangana tubwate namange mukole. Omo gasomiyana gokwani nendo mwanchi omo tegereri ando cia sogenrete gotegerera Kiss FM 94.1 nero enka yomuksi regire chinsa isano ne mochi abono mugaso chinga kina kwaligani ya SMS twamangana ma yasenchirayo wenge editariane Ruth Magoma. Aba bwatani bekanisa ya Amengo Memorial eye gotoka ase Camp Center Yomobera ase district Yomobera ase a conference ya South East Kenya Field nigo litkolia lero baba no mogoko monene ase ngencho yo gotwara libaga lyokumirana nabo igo gosanga amona baralia abachire nkumakuru ase radio ya Orgongo Rwagusi na mbeyemo radio yenka yomuksi nero Kiss FM 94.1 Baraliabo bakorawa no motinili bwe radio Kiss FM nere MC Masai go se chiguni 90 nigo baba bako basangesia aba bwatani bekanse yo ya Mengo eyo baigo ekorawa amo no pastor Joseph Osero ayonga tiali mangu mwancho motekali kende to kwaliganiria chikoraga chinsa isano nebere kuyaletera senchira yo wekiranu gendra gotegera Kiss FM 94.1 nero enka yomuksi editariane Ruth Magoma. Astangu sabaya nyonche na ataka utangasanga. Okay. Biyamono nande gendra kwegokia ase Kiss FM. Ono nale ko sababa responsive baro ordained baichebosia batana nebirogo biri babo koli buna kolengana bakubwatia ba responsive baro ordained. Paka no na bageni ba responsive baro ordained. Balisi bakeire Piamona mogwata nekana yani mogwata na nobo goli birio konyara kera togo samo bibogoleti
bakale goteba ng'a tosuke na bira bigochia. Sio rasimo obogori igoro nabo okobibeka nse obibwate. Lakini kero omorisia tatigando chomo kare kobira atamba kora ng'a mogatageti nso ase ebicha. Biyamona bona koira toreri bageria senge chok ebiroge bia sama boko monene molisio magwa molisio maguna asome kebungo tabange kiabekirwa sama boko monene gesikwe nge kolerwe cheche nonya neba no mobuko okiarwete bono giasoira sama boko monene na ande kora mochani ochikoire kiaro no kia sama boko yani asomo buko nigora nyole keranya una omogambi oyomo ochiete gokore eche mone ebire bichenu anyorete keranya kurwa sobo ikobwa Nyasaye bone ebiga biaretirwo na biri mwarusi ase bono iga bigo chikomente ebinde obikoro kwe byomonene na twensi amo tosike bire byomonene tiga tosabe. I hope nga kero morisi na bwatete ekerogo ni kirudi mpaka abageni baito bwatange biroge ebingo kamuranja bwatange biroge ebyo buyamona tosabe mochenu tata Nyasaye mugasomuya twakubakira na kogotogia twarangererire taliao ay Nyasaye itoiro mochenu oyo gwatongete ense naende boigo oyo watomete omwana o Kristo Yesu agachaga kwa senge chebe bya mwanya bantu sao itaso mugaso bono sabato ya enchenu na otole amona abatangasaji bakisi FM abwo monene batoleteire esa wadi yebirogo ase kanisa ya Mengo Memorial bono ige birogo ebiga kobireta turase obosibwo musangirikana obosibwao Nyasaye itenge byabere bichenu nemere mobiranya ko bigokora nemere mogaiga ase karu oseseni kwende kisi FM ogende ko bamento obuya bwao na barabwotera ase njerenga buneyeiga nkora libale elieta lyao kanisa ya Mengo nechikanisa chonsi cyashirikiria yose tukulia lero na kiratira asa mabokao Nyasaye ito obaseseni na monoko bwa otoe omoika bwo kwerwa no moika bwo gokorwera tigo wanja kwao korekera ndeka toka enda se ibindi binde twasabira setera Kristo so yoro motorio ito biyamana bona bali mu isaranse tense nabona arego sabanga kyo takobera nambe yamana yego ikaransira ekerogo gya FM na nche monde atereka mugocha igoroga iga kamuranje bwatange ebiroge ebingo inchungo mbibwaterange bondo oli bono bibeka sagi yabadikoni bira niga bikamoke paka bikere chinga kibinya kwa bigo tumeka buyamono bono abantu mbarayiga muroje bakona gushughulika abaigo metanale ko ba introduce tutara kora igo amangana ngo chakogenda bia timu nere gaiga connectinga amangana yaiga bunako ba streamed YouTube wetere channel yetu ya Kiss FM Digital abamuroje bakona gutwa kichibiche iga bakona komesia nere timu elia chitechinsa chiamambi kianda bakaikaga iga mo wanja lende babakwani nonya ko babwata ase kamera iga bambale bakuru ku behind the microphone sawa sawa ntobwato yo minto Nimrod
nero tenete TV yaito ya online Nimrod nchibai weli ogiri ya okoranje. God is good and all the time. Amanene no muya amatukonsi chenkoro kwa Nimrod Mongare ngokara na Kisi FM asamangana ye TV ya online kubabeka so mtandao nabo kwene kinga amangana yangu ikirare kiro montando nsengima oigase radio kerotete gontegera itukoria Jumapili botambe go chakira chinsa ikomo ikense ya maya magoroba somoro buri kurukunga rumba teke tomera naro Moigo etena isa ene rumba. Aigana ronto bwate oyo moitonere no mwanafunzi. Baada alikisi FM ngoture ni turaba wanafunzi. Are university no ara attachment ya monaitwe toranga tiga tomorete ga igekera bwate interest ya mangana ya iga nere ta ko bakwania. Nere no moralio ankyo. Chiaragire chinsai sana bere chabana mugason kwaligana samangana maya Kiss FM rieta Samuel Obegi. Tingole digo. Yani mukate introduction ndio ale ngaki abata byakoro kwa. Rende na inje nanti Ruth Magoma, back to you studio. Nande ni mwakwa na ngora egiate kono kera iga mochi watu sawa sawa.